boneddigion a boneddigesau, rhowch groeso mawr i'n ffrind i a'ch ffrind chi, Huw Gwyn! Yey! Diolch yn fawr iawn am y croeso, mae'n neis bod yma yn eich cwmni chi heno. Croeso i chi, i tap newydd, neu unrhyw declyn arall. Mae'n braf bod yma heno, ond cyn i glywed y tap, beth am i chi gyflwyno, cael clywed pwy yw'r cerddorion sy'n chwarae ar y tap. Ar y drymiau, Dybrig Ellis. Ar gitar, Dewi Williams. Ar bas dwbl, Eirin Phillips. A hefyd, y chwarae offerynnau chwythu neu wind section i chi, neu gwynt, mae'r hogiau o Sir Fôn, John, Bill, Eirion, Frank a Simon. Ar y piano, yr unig un, Ceri Gwyn. Ie. Dyna chi, y cerddorion sy'n chwarae ar y tap yma, mae un person ar ôl. A'r person yna ydy'r un a'r unig un, Gorwel Owen! Yo! Croeso i da, neu unrhyw decyn arall. Am fraint cael bod efo chi, heno. Mwynhewch a grandewch.